Ug kon kaw an asin, kawad-an na ngani iton hiya, mga igsoon, hin kapag-ad, waray niya gamit, waray niya pulos. Ibig sabihin, iglalabog na la didto ha gawas, tamak-tamakan hiya. Amo ini an karuyag sidngon dinhi, mga igsoon. Na kon an aton kalugaringon, mahimo ngani na pasarawayon, mahimo ngani na medyo di gud maupay atubangan han mga tawo, sayang gud an aton pag-alagad sa aton Ginoo. Pero diri buot pasabot ito, mga igsoon, na diri la kita maluluwas. An akon punto dida, mga igsoon, diri na kita makakawali, ngan mahimo na kita nakaarawdan. Pero amo na siring ako na diri ibig sabihin na di kita maluluwas, kay an Diyos man la an naghuhukom. Kay nagbasol na kita. Naningkamot kita ha aton kalugaringon na makabangon kita han aton failure. An Diyos gugma man, basta makita han Ginoo na tinud-anay aton paghinulsol, may-ada pa chance, may-ada pa higayon. Di ba? Pero an nakalain na la dida, mga igsoon, kay an mga tawo na nakakita ha aton. Amo ngani iton, upod han bulig han aton Ginoo, hi kita na mga Kristohanon, mga alagad han aton Ginoo, siring pa han aton Ginoo, pasigaon gud naton an aton kahayag atubangan sa mga tawo. Di ba? Maaram ba kita, mga igsoon, han nagbasa ako ba han istorya ba ni Netanyahu? Nakilala kamo kan Netanyahu? Hin-o man hi Netanyahu? Prime Minister ng Israel. An Prime Minister han Israel. Usa didto, nag-mention niya didto, mga igsoon, na samtang gindadara nira an identity han Ginoo, an Diyos nabulig ha ira. Hello? Nakuha niyo karuyag sidngon, mga igsoon? Na samtang gindadara nira an identity han ngaran han aton Ginoo, ginluluwas hira han aton Ginoong Diyos. Didto, gin-usa-usa niya na hadton mga una na panahon, naka-survive hira an panahon ni Hitler, naka-survive hira, mga igsoon, han panahon han Roma na ginpamatay hira. Waray gud hira totally ma-wipe out gud hira na masing mapuo gud hira, kundi na-exist la gihapon ngada hira, ginbubligan na hira hin pira ka mga Muslim country, mga igsoon, pero siring pa man ngani niya, nagpapabilin hira, mga igsoon, tungod kay samtang gindadara nira an identity han aton Ginoo, diri hira ginpapabay-an han Diyos. Amo gihap kita ito, mga igsoon, nga mga alagad han aton Ginoo. Samtang nagapangalagad kita han aton Ginoo, bisan kita igkain, dad-on naton an identity han aton Ginoo. Kay kon dad-on ngay-an naton an identity o pangilal-an han aton Ginoo, mga igsoon, uupdan kita han aton Ginoo. Pero aton ngani ig-hide, aton ngani igtago, aton ngani isekreto an aton tinuod na pagkatawo, mga igsoon, di gud man.